najveći protivnik ljudske civilizacije jeste ono što se u prirodnim naukama može nazvati entropija. Tamo gdje je bio red, nastao je haos. Tamo gdje je bila sigurnost, širila se opasnost. Jedan poremećaj donosio je novi, veći. Svako od vas napravio je prvi korak i vaše ogledno mesto zahvatila je prostorna destrukcija koja bi trebalo da za sobom povuče i socijalno. Idemo po gradu i razbijamo sjelice i crtamo kukaste krstove, maste, radu, pizdu, materinu. Svako mesto koje bude izloženo neredu posle određenog vremena ima da privuče izgrednike koji će nešto da učine. Da bi se teorija potvrdila, potrebao nam je događaj. Imao sam nekog zanimljivog na monitoru. Tip je ladno pogledao u kameru, razumeš, kao da je znao gde se ona nalazi. Pravi izgred tek sledi. Potrebna si mi ovde. Odluka je tvoja na kraju kraja. Evo ga. Projekat ulazi u završnu fazu. Kakav projekat, idiote, jedan? Tačno 182 dana od početka eksperimenta. Nered je počeo da guta! Nove generacije rađaju se prepune buke i besa, bez volje, želje ili snage da svoju sudbinu uzmu u ruke. Izgleda da su to generacije mladih ljudi spremnih i sposobnih jedino da budu izgrednici. Ništa drugo.